Seiring langkah memberikan lebih kuasa otonomi kepada daerah, lebih banyak kota-kota provinsi di Indonesia dibuka kepada pelabur serta bakat asing. Melihat kepada potensi serta kemudahan yang ditawarkan, tidak hairanlah ramai yang mengintai peluang-peluang yang ada, termasuk anak jati Singapura. Aset serantau surut pengalaman mereka yang ditemui di salah sebuah kota sebegini, Yogyakarta. Kota budaya, kota wisata, kota pelajar, antara gelaran untuk Yogyakarta yang terkenal dengan industri batik serta Jalan Malioboro. Di sekitar Jogja juga terdapat berbagai warisan sejarah seperti Istana Kraton, Kuil Borobudur dan Prambanan. Sektor pelancongan Jogja yang terus berkembang menarik minat pelabur dari Singapura untuk membina sebuah hotel. Jadi saya bikin semacam survei dan saya dapati, ya, khususnya Hotel Bintang 5 di Jogja sangat berkurang. Jadi saya adakan semacam planning 3-4 tahun dulu. Saya lihat, saya survei dan akhirnya ya ketemu tanah yang sesuai, tanah ini. Kira-kira 3 tahun dulu lah kami beli tanah ini. Terus untuk pembinaannya ya kurang lebih 2 tahun. Hotel East Park terletak hanya 5 minit dari lapangan terbang antarabangsa Adi Sucipto, Jogja. Dilengkapi berbagai kemudahan yang menjadi syarat bagi hotel bertaraf 5 bintang, East Park menyediakan 193 bilik serta lebih 20 ruang untuk acara korporat. Bagaimana kira-kira proses mendapatkan izin untuk melakukan pelaburan serta membina hotel yang cukup tersergam ini? Untuk proses pengizinan tidak ada masalah sama sekali. Instansi pemerintah di sini, mereka semuanya support. Kita orang luar, bukan orang Yogyakarta di sini, jadi mereka memberi banyak input lah. Jadi untuk proses-prosesnya bagaimana supaya mempercepatkan. Juga saya mau nyatakan di sini sokongan daripada kampung ataupun sekitar. Itu sangat mendukung. Dan mereka support kita lah. Sejak dibuka pada Oktober 2013, East Park mendapat sambutan memperangsangkan dengan kadar penginapan rata-rata di atas 70%. Ini sedikit sebanyak kerana konsep hotelnya yang cukup menarik. Jadi untuk hotel ini konsep garden hotel atau garden city hotel ya. Jadi di satu hotel yang mengadakan facility MICE, tapi ada gardennya. Jadi kalau kita lihat di hotel ini kan kita punya banyak pohon-pohon sekeliling hotel, dalam, luar. Itu semua merupakan satu konsep modern tropical. Jadi lain daripada yang ada sekarang di Yogyakarta. Semasa majlis pelancarannya yang menggabungkan budaya kedua-dua negara, jelas kelihatan sambutan hangat yang diberi golongan peniaga Yogyakarta atas kehadiran Hotel East Park. Sokongan ini turut disuarakan oleh tetamu kehormat pada malam tersebut, Timbalan Menteri Pelancongan Indonesia. Dengan kehadiran hotel ini, mudah-mudahan semakin banyak lagi yang bisa berkunjung ke Yogyakarta dan memanfaatkan fasilitas yang sangat baik ini. Dan apalagi hotel ini dengan konsep yang baru, ada green konsep, di taman hijau tentunya, juga makanan juga ada halal food dan non-alkohol. Menurut saya ini juga termasuk satu fasilitas yang sangat menarik. Belum lagi tentunya Yogyakarta ini sangat menarik ya untuk dikunjungi, terutama dari sisi budaya, batik, termasuk Borobudur, Prambanan, dan banyak lagi yang bisa dilihat. Turut meraihkan acara perasmian East Park adalah rombongan tetamu dari Singapura yang telah diterbangkan khas ke Jogja. Di antara mereka, ada yang telah turut sama menanam modal bagi mengubah sebuah impian menjadi satu kenyataan. Untuk pembinaan hotel ini itu dananya daripada
keluarga saya, keluarga besar Abdat dari Singapura. Kebanyakan daripada penjualan aset-aset yang mereka ada, mungkin ada orang-orang yang sudah tua punya aset kedai ke apa, jadi mereka jual dengan dana daripada saya, kita kumpulkan di sini. Juga dana daripada rakan kongsi kita yang di Jogja. Strategi yang diambil keluarga Abdat turut mengambil kira nilai pertukaran dolar Singapura ke rupiah yang menguntungkan serta biaya pelaburan yang lebih rendah jika dibandingkan Singapura mahupun Jakarta. Langkah yang cukup kreatif dan berani ini telah mula membuahkan hasil. Kita sudah bikin appraisal, preliminary appraisal untuk aset ini. Itu sekarang sudah bernilai kurang lebih 80 juta US dollar. Jadi ya jelas ya dana yang kita masukkan itu lebih kecil dari itu, tapi setelah jadi dan setelah beroperasi ya tentu ada peningkatan harga. ISPAC menjadi bukti bahawa peluang pelaburan serta niaga bagi anak Singapura tidak perlu terpaku kepada Jakarta atau Batam dan Bintan saja. Di 34 provinsi Indonesia, terdapat taburan kota-kota kecil dan sederhana yang menawarkan pelbagai peluang di sektor berbeza-beza. Saya harapkan tidak hanya satu hotel ini saja di Yogyakarta. ISPAC ini mungkin juga bisa dibangun di tempat-tempat lain, karena kita banyak sekali tempat-tempat yang bisa dibuat hotel, dan pariwisata untuk domestik saja sangat tumbuh dengan pesat. Kita butuh banyak hotel. Dan juga wisata mancanegara juga tumbuh dengan lumayan bagus ya. Tahun lalu 9% lebih dibandingkan tahun sebelumnya. Dan kita undang para investor dan bisa menanamkan modalnya di Indonesia. Bergantung sekali dengan the reality of the business ya. Ya tergantung sekali dengan itu. Kalau seandainya memang highly profitable atau sangat menguntungkan, itu nanti ya lebih senang untuk kami dapat investor yang baru, ataupun mungkin daripada modal kita sendiri ya di sini ya. Ya mungkin Surabaya atau Bandung. Walaupun tidak punya pengalaman di bidang perhotelan, bagi Encik Khalid, di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Beliau meletakkan kepercayaan kepada bakat tempatan untuk menguruskan hotel, namun di waktu yang sama menerapkan prinsip serta sistem pengurusan ala Singapura. We have the Singapore brand name. Orang percaya orang Singapura itu akan menjalankan tugas mereka dengan bersungguh-sungguh. Untuk masyarakat Melayu Singapura, saya fikir negara yang terbaik untuk mereka boleh mencoba Indonesia, kerana pasarannya sangat besar dan juga peluang banyak sekali lah. Peluang banyak di merata tempat. Cuma harus berani sedikit, harus berani, harus datang ke sini dan pelajari pasaran. Dalam segmen berikut, Aset Serantau menampilkan bakat Melayu yang melakar reka bentuk Hotel ISPAC serta beberapa lagi projek gah yang terdapat di belahan Nusantara ini. Apakah cabaran yang beliau hadapi? Dapatkan laporan selepas ini. Saya ada beberapa buah projek. Projek pertama saya adalah di Johor. Sebelum ISPAC Hotel ini mula, projek saya yang baru selesai adalah di Lombok, hotel juga. Sepanjang lebih 2 dekad beliau bergelut di bidang seni bina, banyak projek yang telah Encik Zahidi Abdul Rahman tangani, baik di Singapura mahupun di negara serantau. Sebagaimana lazimnya bagi setiap projek, arkitek bagi Hotel ISPAC Yogyakarta ini cuba melahirkan sesuatu yang unik sesuai dengan lanskap sekitar serta yang paling penting memenuhi cita rasa pemiliknya. Kita berbuat beberapa lakaran dan akhirnya kita dari pihak owner setuju untuk membuat hotel ini dibagi kepada 2 bahagian. Satu untuk bahagian meeting dan rapat, dan satu khusus untuk
kamar saja. Kamar-kamarnya agak besar, ya, sekitar 32 meter persegi, dan ditambah juga dengan balkoni teras di luar. Karya-karya Encik Zahidi menjadi satu contoh di mana hasil bakat Melayu Singapura dapat menyumbang kepada keunikan dan kerencaman wajah pelbagai kota di Nusantara. Pengalaman berharga menangani projek-projek pembangunan di Singapura juga sangat membantu. Dari segi izin dan pemandangan kode-kode bangunan ataupun peraturan-peraturan bangunan di sini belum berapa jelas dan tak ada yang tertulis secara terang, ya. Jadi kita harus gunakan peraturan yang boleh diambil daripada Singapura, kerana itu kita anggap standardnya internasional, disesuaikan untuk di Jogja ini dan dibangun mengikut itu. Dan sebaliknya, berkarya di luar Singapura turut menambah ilmu serta pengalaman yang tidak mungkin dapat ditimba di tanah air sendiri. Contohnya, bagaimana untuk mereka sebuah bangunan di kawasan yang terletak berhampiran gunung berapi. Tahun 2006, Merapi meledak dan hampir besar kawasan Jogja musnah dari Merapi. Tapi seperti biasa dia bangun semula. Dari sudut arsitektur kita melihatnya dari pemandangan kepada Merapi adalah unik dan amat positif bagi suasana hotel. Dari segi kekuatan bangunan, pihak engineer sudah melakarkan supaya dia tahan gempa setinggi 6 Richter scale. Inilah dua sisi menarik Yogyakarta serta kota-kota lain di Indonesia punya potensi yang menawarkan pulangan lumayan, namun terdapat risiko yang menanti. Oleh itu, setiap kelebihan yang dimiliki pelabur serta peniaga seperti persamaan bahasa dan budaya boleh memberi kelebihan kepada yang ingin mencuba nasib mereka. Jadi sebetulnya marketnya sangat luas. Jadi silahkan Anda berinvestasi gitu. Kita jangan bicara Jakarta saja karena Jakarta itu skopnya kecil ya. Tapi kalau melihat ke daerah-daerah yang lain, itu sebetulnya sangat besar potensinya. Untungnya kita mempunyai bahasa persatuan. Jadi kalau nanti siapapun itu pergi ke Papua atau pergi ke Kalimantan yang sebetulnya jaraknya sangat jauh-jauh, tapi mereka bahasanya bahasa Indonesia, itu yang memang akhirnya sebaiknya belajarlah bahasa Indonesia kalau mau berbisnis di Indonesia. Hakikat ini turut diakui Encik Zahidi setelah terlibat dengan berbagai projek pembangunan di serata kepulauan Indonesia. Dia bersyukur kerana sebagai anak Melayu, banyak manfaat yang telah berjaya beliau raih. Orang Indonesia ini lebih suka berhalus, dan harus masa untuk mereka memahami kehendak kita harus diberi. Jadi kita harus terangkan dengan perlahan dan secara diplomatik supaya mereka tahu apa kehendak kita dan mereka bisa terima saranan dan cadangan-cadangan kita. Pengalaman kita di sini, cara kita bekerja dengan orang Indonesia dan budaya kerjanya berbeza, kita dapat mempelajari banyak dari mereka dan mereka juga dapat mempelajari dari kita. Sikap merendah diri sebegini sangat dianjurkan bagi anak watan Singapura yang ingin menyerantau. Mereka juga digesa agar membina rangkaian jaringan yang nantinya dapat membantu bila berada di tempat asing. Jadi kalaupun misalnya mau investasi di sini juga tradisi-tradisi budaya lah bisa dikatakan ya, itu juga sangat kuat. Jadi how to approach-nya itu ada trik-trik tertentu. Jadi kalau ketemu dengan orang yang tepat, jadi sebetulnya kalau berinvestasi di Indonesia itu networking itu sangat perlu, sangat penting sekali. Selain kepuasan peribadi melihat karyanya menjelma di depan mata, bagi Encik Zahidi, kejayaan tersebut turut membuka pintu rezeki untuk projek-projek lain di Nusantara ini. Pengalaman yang ditimba di ISPAK juga meningkatkan keyakinan beliau untuk menguruskan projek-projek yang lebih mencabar. Dalam projek ISPAK ini, ya memang setiap projek itu adalah sebuah kunci untuk langkah ataupun setiap tapak ke depan di mana
kita dapat mengenalkan diri kita melalui projek-projek kita, dan syukur juga kerana itu kita sekarang dapat kontrak untuk mereka atau mereka satu hotel juga di Bintan, dan ada kemungkinan juga di Malaysia. Selepas ini, Aset Serantau Surut berbagai usaha mengukuhkan rangkaian kerjasama di kalangan para peniaga agar dapat merebut peluang-peluang yang tersedia di Yogyakarta. Umumnya sebelum menyerantau, para peniaga perlulah terlebih dahulu mengenal pasti peluang yang ada di daerah yang ingin diteroka. Untuk menjimatkan kos, salah satu cara terbaik adalah dengan menyertai misi dagang seperti kunjungan ke Yogyakarta anjuran Dewan Perniagaan dan Perusahaan Melayu Singapura. Selama 2 hari, para usahawan Melayu dari pelbagai sektor niaga ini berpeluang mengenal lebih dekat usaha niaga serta proses penghasilan produk-produk yang berpotensi dibawa masuk ke pasaran Singapura serta negara-negara serantau. Ahli rombongan yang bergerak di bidang pendidikan turut berpeluang berkunjung ke sebuah sekolah swasta di Jogja untuk mengenali lebih dekat prasarana serta sistem pendidikan yang diterapkan. Saya rasa kagum dengan fasiliti yang ada di dalam sekolah ini. Walaupun dia baru, tetapi fasilitinya agak terkini, dan pembangunan untuk kanak-kanak, untuk guru-guru semua telah diberikan secukupnya. Lagi satu ialah tentang adanya pendidikan ilmu alam. Maknanya mereka siapkan sekitaran nature. Jadi saya rasa ada beberapa pelajaran yang boleh kita ambil, cedok daripada sekolah yang mungkin pada pandangan kita di Singapura tidaklah secanggih, tapi dari segi kandungannya, kontennya cukup bermakna. Dinilai daripada sambutan meriah pihak pengurusan sekolah milik Yayasan Budi Utama ini, kunjungan rombongan dari Singapura memang amat dialu-alukan. Saya merasa senang sekali dapat kunjungan dari wakil-wakil dari Singapura ya. Sebenarnya kita itu selalu ingin belajar sistem pendidikan di Singapura, karena kita tahu pendidikan Singapura itu sangat bagus sekali, seperti university NUS ya, itu kan paling top di Asia sini ya. Jadi anak-anak kita yang belajar di sini juga sangat tertarik lah. Selama setengah hari kunjungan berjalan, banyak kesempatan terluang untuk kedua-dua belah pihak bertukar-tukar pandangan serta berkongsi pengalaman. Menerusi usaha sebeginilah sering berputik jalinan kerjasama yang kemudian dilanjutkan kepada peluang niaga serta langkah melebarkan sayap ke luar negara. Saya kira ini kesempatan hubungan yang terbaik lah. Kita memang ingin dilanjutkan lah, menjalin hubungan seperti sister school ya dengan Singapura. Kita juga mengharapkan nanti anak-anak sekolah di sana bisa berkunjung ke Jogja. Namun hasilnya nanti turut bergantung kepada penilaian para anggota misi dagang tentang peluang-peluang yang boleh mereka manfaatkan sepenuhnya. Ada beberapa peluang yang saya nampak di sini. Saya memang berbesar hati kalau mereka boleh adakan exchange program di mana guru-guru di sini dapat datang ke Singapura untuk melihat sekolah-sekolah yang ada di Singapura, dan kami di Singapura juga boleh datang ke sekolah ini. Jenama Singapura tu dah begitu popular. Jadi kalau Dewan dapat mengenal pasti perkhidmatan-perkhidmatan yang boleh
meningkatkan keupayaan mereka dan juga kepentingan mereka. Saya rasa itu merupakan satu peluang yang sangat bermanfaat bagi kedua-dua belah pihak. Selain misi dagang, satu lagi usaha DPPMS bagi membantu para peniaga Melayu kita untuk menyerantau ke Jogja adalah dengan mengaturkan pertemuan dengan para usahawan setempat. Dalam suasana penuh santai sambil menikmati hidangan yang tersedia, mereka rancak membincangkan soal bisnes, terutama daya tarikan utama kota tersebut. Jogja ini ada base yang kuat, yaitu sektor pendidikan, kebudayaan, dan tourism. 3 sektor besar ini saling terkait dan bisa mengkreatif bisnis baru yang diperlukan dialog antara people to people, business to business, supaya kita punya platform yang sama, sudah mengatur strategi yang sama. Bahkan saya mengundang teman-teman. Ini lebih-lebih lagi memandangkan Singapura merupakan rakan kongsi penting Jogja sebagai pusat transit bagi kebanyakan produk yang dihasilkan di sekitar wilayah tersebut. Kita selalu menggunakan Singapura sebagai hub untuk ke Eropa ataupun ke timur. Dan sekarang ada 3 kali flight ke Jogja dan cukup banyak. Ekspor kita ke Cina juga lewat Singapura. Import kita dari manapun dari Singapura ke Jogja. Gitu. Selain terharu dengan sambutan yang diberi oleh golongan peniaga Jogja atas kehadiran mereka, anggota misi dagang DPPMS turut berkongsi rasa yakin tentang perkembangan pesat wilayah tersebut serta peluang dan manfaat yang menanti sesiapa yang berani meneroka. Struktur di Jogja ini akan dilebarkan lagi seperti airport. Yang manfaat buat kita adalah kita lihat di sini akan lebih lagi banyak penerbangan-penerbangan yang akan ditambah. Sekarang aja kalau tak salah dia adalah 30 satu hari. Ya, itu juga kita lihat akan ditambah lagi dari Singapura. Jogja is a hub of the Jawa Tengah, bagian selatan. Itu totally menyangkut pasar sebanyak 20-25 juta orang. Dan harapan saya ini kita juga bisa menggunakan melalui Singapura untuk menjadi regional hub kita untuk masuk ke ASEAN yang lain atau ke negara-negara lain. Pihak DPPMS berharap menerusi usaha-usaha sebegini, lebih ramai lagi anak Melayu yang bersedia keluar daripada ruang keselesaan di Singapura dan mencuba nasib di rantauan. Khusus bagi Indonesia, beberapa strategi baru telah diatur bagi mencapai matlamat tersebut. Peluang yang saya lihat di sini itu besar sekali. Jadi Dewan selama ini kan memang berhasrat untuk membuka satu branch ataupun representatif lah ya di Indonesia. Itu pun secara tidak official resmi itu sudah kita adakan, di mana kita akan membantu peniaga-peniaga yang akan cuba untuk masuk ke Indonesia. Encik Zaki sendiri telah sekian lama bergerak di Indonesia menjadi pembekal peralatan perubatan. Dari pengamatan beliau, kini lebih ramai anak Melayu yang menyerantau ke kota-kota utama, termasuk Jogja untuk meraih peluang yang tersedia. Semua industri saya lihat ada, ya, daripada engineering, daripada supply service, semua ada. Yang ada juga yang mempunyai factory, ya, manufacturing facilities. Jadi satu usaha Dewan tu kalau boleh untuk mencari, ya, dan juga mengedepankan orang-orang kita ni untuk memberi dan memberikan satu contoh, ya, supaya orang-orang kita tu cuba ke sini untuk melebarkan lagi perniagaan mereka di sini. Rabu depan, aset serantau meneroka peluang perniagaan di negara yang kaya dengan minyak mentah dan gas asli, yakni Brunei Darussalam. Bagaimana pelabur dan bakat dari Singapura boleh menembusi pasaran Brunei dan apa kelebihannya? Nantikan jawapannya.